Czyli Pan Bóg umyslił stworzyć świat, on zaczął od uformowania zemnej kugle. Ona miała belny kształt, leno była czysto pusto. Tak tej Bóg wziął wielki miech, w jakim było wiele górów, doleznów i lasów, pól i jezór, rzeków, mórz i jest wiele rozmaitości. On się skłonił nad ziemią i usadzał rozmaite strony. Stąd wzały się wielkie oceany i wysokie góry. Nie obeszły lasy, zielone rówizny i nadzie pustynie. Jo, rzekł zadowolony, to wszystko jest bardzo dobry. Wzyryj tam, moi aniołowie, nie jest ten świat piękny? Aniołowie z uznaniem kiwali głowami, aż trzęsły się ich długi złoty loci. Pan Bóg naprawdę był bardzo rad. W tej prawie chwilę on był płeszczyk, że w nurce stoi kto smutny. Chutko się podniósł ze swojego placa, podbiegł do anioła, przygarnął go do serca i się spytał. Co się stało? Czemu ty się nie chcesz razem z nami? A był to prawie anioł, co miał pod opieką Kasiebę. Zawstydzony ciało to błega, nie śmiało odrzekł. Ojcze, przez dziecko się na ta biedna strona, Kasiebi chodzą smutni. We tam wystawili bluz jałowy, piościesty płela. Czy we naprawdę nie mogli im dać nic więcej? Nie je wam szkoda tego ledu? Tacie słowa głęboko skruszyły Pana Boga. Chwilkę się zastanowił, a potem mu rzekł. Nie idźcie się, lepiej za mną. Łebucimy, może coś tam jeszcze należy. Za chwilę Stwórca wytrząsł swój miech nad Kasiebama. Pokazało się, że na dnie stały już rozmaite określone. Górci, rzeci, struści, jezora, lasy, płela i łąci. Tero one spadały na Kasię pszczepiości i urobiały bardzo snużą mozaika. Pan Bóg był zaskoczony. Nie byłby się spodziewał, że z resztków je można uszykować taką piękną krojnę. Tej Pan Bóg jeszcze raz przemówił do anioła. Tero ty muś pod opieką strona piękniejsza od innych. Piluj dobrze i miej łenia stara.